zomwe zikuchitika mdziko mwathu muno. Dzina langa Blessings Chereuka, tulandeni nonse momwe kutitsatira pa social media and pa Facebook, ndemanga zanu zimatithandiza omanso omwe mumayimba mafoni kumanena kuti abwanji pakuti papata timayamikira nthawi zonse. Leronso sindili ndekha, ndili ndi Humphrey Mvula, ndakulandirani. Zikomo kwambiri Blessings Chereuka. Lilinso ndi Steve Dakalira. Zikomo bishi. Omanso Timothy Kateta. Zikomo kwambiri Blessings. Mujati manenera nthawi zonse kuti cholinga chathu ndi kuti kumapeto kwa programu mawu amene wawo adzichokera kwa inu, onena kuti mamvetsetsa zina ndi zina kuti zikukhala bwanji, zikulowera kuti zachokera pati. Ndiyete ndikhale limodzi. Nkhani yathu yoyamba, President Opuma mwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha pacha DPP Professor Peter Mutharika amene wawa anali ndizochitika zichitika sabata zapitazo, masiku apitawa kumangochi kumene kuko anakambapo zochuluka. Koma mwina chomwe tingachigwire mpulogalamu ya lero, anatsindika ndithu kunena kuti sazalola kuti chisankho chidzaberedwe, chisankho chomwe chikubwera pa 16 September chaka chino. Chayandikira masiku ndochepa posachedwa pa ndithu kampeni yambapo ya official nde ya President Opuma omwenso ali pa mndandanda odzapikisana nawo pa chisankho chimenechi. Anena kuti izoberazi ife sitizalola chilichonse, koma kuti mumvetsetse bwinobwino tisanayambe kuyikambirana nkhani imeneyi, tingokupatsirani zomwe anayankhula kuti tikatero tiyambire pamenepopo. Kuti this time mukadaba chisankho ndiyathana nanu this time. Ine sinyankho zamasewera ayi. By 2020, ziko kwambiri. By 2020 ndinavomeza zopusa. Boma anatibira boma, anatilanda, inavomera. Chifukwa sinafuna nkhondo ayi. Koma nthawi ino asakuri abere boma kike chisankho chizathana nawo. Aiwa ndipo akasokoneza chisankho DPP sitavomera ayi. DPP oye ndauza zimene Kumene kunali kumangochi. Amvula mumembekeza zoterezi kuti mwina pa nthawi ino pamene tikupita ku kampeni mwayilandira bwanji nkhani imeneyi, una kuti ife sitizalola china chilichonse, ndipo mbuyo mu tinapanga zopusa kwambiri kuti tinavomereza kuti tiberedwe chisankho. Nkhani imeneyi mwina kuti ndiyaposa sana yanke fuso lanu mawu amene anayankhula mtsogoleri wakaleyo amala nkula kunzikiti mu mwezi wa Ramadani pamene anzathu achipembedzo cha Chisilamu amakhala akusala kulimbisa ndithu kulimba khwima maganizo posatira chipembedzo. Isilamu ndi chipembedzo cha mtendere, chimapanga promote mtendere. Tendere ndithu osaliso china ya Islam is about peace. Peace, yeah. Ndi panthawi ya peace ya Ramadan imakhayo ndi isipano pamene pa nthawi ndithu ya chipembedzo kuti chafika pa inde ponena kuti apa tiyeni anthu ife tikhale amtendere tikamapanga china chilichonse. Ndiyendepeza kuti apresident anga Opuma apita mmene muja ndithu kapanga promote virus kuti ine mmenemo ndisizalola kuti china chilichonse chichitike. Sizalola whipping up anger, whipping up violence, trying to say akula kutende let's prepare for war. Chisango chitike, you don't know kuti chisango kizaenda bwanji. Amalawi sangavoterewo ali yes and vote most. He also vote most. He was votera iwo imozi meti wiziwa asazivotera.
just like anybody else anondipoti imodzi. So sunganene munthu kuti ine sinzalora ngati amusadzandivotera ngazakhala kuvotera ndoenaso ngati sanafune kuvotera sakuvotera sungaumirize ndi secret ballot usadzadziwaso mwina nkhalakazi awo mwina kuzosadzavotera iwo mwina anawo kuzosadzavotera ora anthu ena kuchipani kwawo kuzosadzavotera. So nadabwa. Point number 1. Point number 2, akulu akadali ndi mkwiyo ukulu kwambiri. Mimi ukhala mtsogoleri ndi ukhala ndi mkwiyo nzopsa kwambiri because iwe ndamene umakhala wamphamvu kwambiri, citizen number 1 with a lot of power. So ngati munthu ukulankhula chimene chija ndi kuti kutuma anthu ako kuti konsekansi biya ngoti konsekansi biya pa 16 September tupita kunkhondo basi ngati ine tikaluza ife tikalowa ntchire. That does not speak very well for a leader. Mtsogoleri yasakambira because anthu amasatira zimene mtsogoleri akunena. You know, ndima muzipani makhala mafanatic, people that are prepared to die for mtsogoleri, people that are prepared to die for politics, people that are prepared to do zinthu zakabwino. Chifukwa mwina kuchipani uku anthu kumatuluka mawu ena awoyipa kwambiri wakuti mukamona wavala kandi zovala za MCP muocheni. How can you say that? I mean, but then he didn't say anything about it. But the minute he hears kuti munthu wako mbali yawo wameenda mapama mawiri, hell breaks loose. Tieni pafupi kunena kuti tieni kabwezeri. So ine ndakhumudwa kwambiri komanso china kusafuna kuvomereza 2020 kunali chisankho tu 2019 kunali chisankho chimene anthu ena anapanga petition kupita ku court ndi kuwina kuti nzoona chisankho ichi chinayenera DPX chinali cha chinyengo amene adapanga chinyengo ndi DPP iwowo abwanawo ndi chipani chawo malingana ndi marekodi kaya ku court marekodi ngati tikunena kuti izi tikuzipeka au tikuziphika kwina kwache koma malingana ndi record imene chilipo mziko muno. And because of that anapanga nulify chisankho, atachipanga nulify chinakhala koso chisankho iwo anayima nawo pa atata kuwerengera mavoti aja zanapezeka kuti wapambana ndi Dr. Chakwera amene panopo ali president. Wina aliyese amene amapanga ndale za democracy amene kumavomereza kunena kuti ndinapita kuchisankho naluza bwanawe congratulations. Wina wa democracy imakupasa mawa ukhoza zabwerezaso ukasankhidwa anthu akukonda ziyenda bwino. Koma chile chija cha 2020 anawina ndi Chakwera. So kumanena kuti chinthu chimene kunakhala chisankho anandibera akhoti anaba zimatanthauza mwina kasi ngachule kandi umbuli kandi kusazindikira kandi mtima wankhwizi where you believe that you are entitled ndiwe wekha amene ungakhale president or amene ungawine masankho choncho iyayi chifukwa choti anthu adavota tu so choncho iyayi kunena kuti zikulankhula zambirimbiri choncho iyayi. So zimaonesanso kuti alibe ulemu osalemekeza constitutional bodies a Malawi muno. Kuchwa court in the constitutional body imene anthu tinasankha 1994 tizikhala ndi independent judiciary, tizikhala ndi parliament, tizikhala ndi executive. So osakhulupirira you think amene anaberawa kuti achite, how can they do that? How can they cherry pick? So kupereka mantha kwa anthu amene ali makoti kuti sipano nanga akuti awawa ukangowapanga rule against iwowo ndoti iweyo moyo wako wose zaipa basi azikukumba at every right moment. Because how would you start thinking that abera chisankho anabera? How can a court still a pinnacle of law and justice, law and order abera bwanji chisankho against you iwe kuti watani? So zimene zozo mwina kwa ine. And then that is not strange because iwo amtalika samakhulupirira policy
sakhulupirira NRB, sakhulupirira MEC, sakhulupirira kamwena ndakwame kumene, sakhulupirira majaji athu akumalawi kuno. These are constitutional bodies. Whether you like it or not, you must have trust in them. And ndiye usogoleriwo, because if you cannot promote the element trusting the constitution or organs that constitution, ndiye kuti iweyo za usogoleriwo iwale. So when you are the wrong person looking for a wrong job, with chitoi imafuna kuti ukhale ndi faith in your systems of government, and in my arms of government was a ukhale nawo faith. Chinthu chomaliza, munthu usogoleri uzikhululuka, uzibwerera mbuyo. Bwana Mtalika, please, achimwenanga olabambwanga, muzibwerera mbuyo. Musakhale munthu ucha ukhandirikanikani kuti ngati iye ayibasi ndiye kuti ine zomwe zija. That is the biggest problem about the professor. Samatha kukhululuka. He keeps grudges. Amakhala ndi mangawa ndi munthu. Amakhala, he is opinionated. He believes in what he believes in, and nobody can move him. So akutibale ndiyena, please, bathandize kwa akulu kuti mwina, let him go through anger management. Let him not grieve too long. Munthu ukholokhala ndi mavuto, makolo ako amwalira, or you have lost something, a coveted trophy. I mean, a trophy, you should just prepare for the next. Exactly. But not thinking always about that. I mean, 2020 will not come back to give you results. We don't live yesterday. You don't bring yesterday to bring you results. How can you do that? This is a public job. And wajazi kufuna iwe. So, ndinadabwa kwa mbili. And I would be very happy if you listen to what we're talking about today. Kuti mtimu wachoncho, sibwino, ndifirake zikweli. Silingari mange. If you look back, today, this country is very polarized. Panopo tafika pachi inde, posa gwirizana. Tribe against tribe. Re-establishing ethnicity. We've brought it through politics, through the church, through the difficult issues. My divisions are society because of people like Anderson and Katomwe. Because it is very easy to have people that will follow a leader. Chabwino. Steve, wayilandira motani nkhani imene? Ndi nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Tinene pano pamusabisa. Why ndikuti kuti ndi nkhani yomvetsa chisoni? Amene ayankhulawa si mtsogoleri wa chipani wambayi. Siti zipani zijamata briefcase party olojani. Koma tikunena kuti mtsogoleri wakale wa dziko. Office ndekuti yawo president yo adaira wako. Ndipo akudziwa chilichonse chimene chimachita demand. Office imene chimene mafuna. Ulemu wake wonse. In fact, my benefits wakubera kana wanjoya mpaka lero. Mpaka na pano. Ngati mtsogoleri wopuma. Boma misonkho ya Malawi akumusamalirabe. Komanso ngati munthu amene adakhala ku mu office imeneyi. Amadziwa kuti kodi ulemu wake mayankhulidwe ake zoyenera kuyankhula ngati iweyo ukakhala mtsogoleri komanso yona kasana khala mukali zimene umayenera kuyankhula ndi zimene sukuyenera kuyankhula ndi ziti. Ndiye sindikudziwa kuti atabwerera atabwerera ku nyumba ngati anakakhala ndikukamvetseranso zimene zayankhulidwa mu audio imene tikuimvite. War mongering. Chingerezi change tikhoza kutero. Chifukwa ngati sindikulakwa ndamva mmene muja kuchita unena kuti ndithu chaka chimene chija kuchula mbuyo muji. Sitinafune za nkhondo. Pachulidwa nkhondo. Bo.
sipanatchulidwe ziwawa koma patchulidwa ndikuti nkhondo sitinafune za nkhondo ulendo uno sititani sitilola amene wani mayankhulidwe amtsogoleri pa Chingereza amanena kuti watch what you say apena kuti kunena kwa ndithe na nthambwe anazitengera zimakhala kuyankhula kwake kotere mmene anenera pamvula kunena kuti dziko la Malawi ndi dziko la mtendere chichokere in 1994 pamene tinachita embrace kuti ifeyo ngati Malawi tatenga democracy mautsogoleri onse amene akhala akubwera sitinayambe tamva kuti iye pakubwera ziwawa iye kapena kuti kumene kukuma nkhondo rest in peace late Dr. Hastings Kamuzubanda mtsogoleri amene adayamba kuvomera koyambirira democracy yaikubwera kuti ayi zikoma kwambiri ino abakiri munuzi mwapambana tengani ulendo ngopatsirana iye abakira achitapo tieni tapatsire nawo abingu apatsira abingu nimujana osama kapeza kuti akusuntha akuyamba chipani chawo iye izatigwera pa dziko pano tichita bwanji maibanda tengani lowani mbwalo iye ayikubwera ganzi sankho maya achadachita adanotaya pakhala pano pakhala kuti kaya za nkhondo kaya chani sindamve kapena nne singatadacha adatero ulendo mpaka nati nakafika nkhani ku court tinene kuti iwo akodi nthawi ya 2020 ija povomera apo mina kuti tinavomera ngakhala akuti zopusa lero zofika kuti zopusa zimene very unpresidential amavomera uzati cosmetic chifukwa ndithu ngati mtsogoleri umayenera kupereka chitsanzo chabwino kwa amene akutsatira zimene ukuyankhula zimene ukuchita ziko zokhala zomene nenera pakuti ziko zokhala zolakwa kumaganiza kuti mwina aja akhala kumayankhula mwina mophochola mophudzula akuluakulu anzipanimo ndikupezeka kuti mwina sakudzudzulidwa zingakhale zolakwika anthu kunena kuti ayi mwina munthu wamkulu amene amakondera nazo zimene zimayankhulidwa mtundu umenewo chifukwa apende kuti zaonekera kuti izizi amati make mbu mwana mbu zimene timakhala tikunena tikuchita kondemuzija kuti ayi izizi tiyeni tisamayankhule motere ife ngati atsogoleri ndale tiyeni tifese mtendere paliponse tiyeni tidzauza anthu mfundo koma wapezi kuti ena iyayi akulemberana malire akuyankhulana zosakhala bwino monyoza anditakhala tikumva pompano makhala titu akasakula kunena kuti mkulu ali kumango chichi bwanji sitikumva akuyankhulapo taona kwa Joyce Banda adzudzula kaenda abakiri munuzi abwirapo adzudzula mosewa wa president opuma iwo anguti zikachitika kuti zina zake sizinakhale bwino olokwawo kwa Karwina sana yankhule bwino ndiye kena kadzambatuka kuti ayi basi ndingasi momo mumangochimo ndiotere kudziwa momuno ndicheze ndi anasi amene ali pafupi koma kuyankhula kwake ndikakhala kwa mtundu umenewo. No, we have to be exemplary. Ndipo ipo yankhula izi sitikuyankhula kuti kapena iyayi mwina anakasiyena amati amene ndoti mwina angodana nawo amuthalika angodana nacho chipani cha DPP iyayi koma tatiyeni zinthu tiziziona ngati Amalawi. Munthu amene afuna kukhala ofisi ya mtsogoleri, munthu amene adakhala mtsogoleri ndi kupuma akuyenera kupereka chitsanzo chabwino kwa amene akumutsatira komanso kwa mtundu wonse wa Malawi. Amene sitinalawe ofisi ya president iyo ndi amene tikhoza kumakhala mwina kumayankhula motero tsono iwo andadzikhala matigwira pakamoti sititero anayi sitipanga choncho koma tsopano ngati amene ali akhala mu ofisi imene mwadziwa kuti iyayi pamakhala zina zoti izi musayankhule izi mutere ndi akabwera kumayankhula mochita ngati amema ziwawa umema nkhondo mawawa chitotchula mwa nkhondo. Sakuziona zimene zochitika kwa nzathu kwa maneba olo pa Mozambique pompo mmene zinthu ziwawa zimakhalira aya kadagaza kawiri katatu ndirekere pamenepo ndithu. Timothy watsatira datsatira kwambiri andi ineyo ndo sindokhulupirira kapena mwina ndikukhulupirira kuti blessings mwina china Steve daphunzirapo sukulu zakalekale za secondary kunali buku ndaka mati kalengane zake sukulu izi za ali kalengane zake buku limene jameti nkaphuza tinkangoona ngati kuti ngophuza for the sake of phuza koma limakupanga prepare kuti nkhani mwafotokoza mvula kuti
kuvomereza kugonja kapena kuchivomereza chinthucho ngakhale chovuta mwamtundu kuchivomereza is the best thing that inu ndine tena umachita. Olakula anthu ena amatha kumwalira chifukwa mwina auza akateta upezani ndi matenda akuti ndi fasi unavomereze anthu amatha kutani kuti siya now nthawi isanakwane what am I trying to drive at mbuku limene lija Kalenga anamugonjetsa Zuze ndipo Zuze anavomereza anati Kalenga ndinu anthu ukumbukira nkale tengani nawo akhale wanu ndiyitanireni anthu adzandinyamule apite nane kuti kumudzi. Buku limene jameti nkaphuza ndamene it was like some sort of fun koma nkatiphuza chinthu chimodzi kuti in life kuvomereza chinthu it's part of life. All bullets wanderers amenya mpira uja apeza tu wanderers yaluza ivomereze kuti lerolo maule munali bwino next time nditani tona naso. Izi zona kuti ma statement amene akhala kuyankhula a former president athu okondedwa professor ndi ma statement amene akupanga damage kwambiri chipani chawo cha DPP. Tibwere mbuyo pang'ono mukumbukira a constitutional court atagamula kuna kuti chisango itani chichitikeso sanavomereze anapita kuti ku supreme ndipo akatswiri mwina amvula akhuza ndivomereza akatswiri ambiri amene akuti pamene pajapo DPP that's why it lost the elections. Chifukwa chani ku supreme anene kuti amene avote ndi amene atani kuti analembetsa pamene amene akuti kanati DPP nanguvomeza chabwino tendi kapanga mwina kanakhala ndi mwayi kuti extra registration kanachitika nkupeza be akokera nkupeza chisango chakutani kuti kupamba anapanga zona ndi ife siri kutani kuti sitikumva zimezi tipite ku supreme na kuti okay zomagamula atu ku constitutional court ndi momwemo koma ife tikonjeza another uje amene avote ndi amene atani kuti ndi amene avota apoyambira pacha. Moving forward a professor ina kuvomereza kuti Malawi is on the move and Malawi kutani kuti ikusuntha iwo akanakhala pe 2020 this is 2025 tukamba panopa mtsogolo wa dziko lino ndikulaza chakwera he is so busy engaging the voters in different ways posedwa amakuma ndi achinyamata anyamata msango aona ndi ma voters akukumana ndi anthu osiyanasiyana kwafotokozera kuti so fine ndapanga bwanji zaka 5 zomwe zapitazi ndapanga zakuti he is busy speaking to the people kwauza pamene a president athu okondedwa opuma professor he is busy with anger. Now kodi anger imene ijayo iyapititsa kuti because anger manager is doing a lot of even physical and mental damage to him. Chifukwa munthu poyambirira at his age angodisabe munthu wankuyemera funa kuza mvula konaso uncle anga akuncheusi ndachula dzina no samasuza kuti he's always angry mpaka machula ndo akulu kunyinda chanya bwampini komati tsipono would the people vote for you because you want to one hand kuti ena ndagulu kunyinda ena ndabwampi? Why can't you tell a Malawi if you mwina sida chite bwino kuyambira mwina ka 2014 uzafika 2020 mutati mwati pasaso mpatawo tidzakonza zimene zija tidzapanga zakuti that's why Malawi akufuna kutani kuti azimva koma kumapita pa podium choma kudziwa kuti kwana nkhondo iya ifeyo ndipo kuzangu taluzaso tizalola nkhondo the same message ndiomwe inawapangitsaso kuti mavoters ambiri asa lembetse remember ameka kuti tatsegula kuti tena anthu akalembetse what messages were coming from their camp here amekiwa akonza zoti azabere chisankho by the end of the day anthu ambiri they backed off that. So now a president athu amene tifuna kuti adzati tidzawasankhe ayamba kale kudandaula kuti tikalembetse now by the end of the day anthu ambiri sanakalani ambiri amene mwina anali kuma stronghold kwawo sanakalembetse because my messages amene aja akumapanga discourage uli ngati masena mpira amene timakondobwereza wanderers bullets kapena silver bullets akakumana next week wanderers ambeka kuyankhula lero kapena silver iya tamva kuti agula marifali tamva kuti akupanga zakuti game simunamenye even masupporters amsabita ati kumpira kuchala sono akuchamba kale kudandaula ndiye tikatani kumpira sono moving forward nimeona ngati kuti a president athu opuma akale professor amaina kuvomereza kuti Malawi is on the move. Malawi si 2020 Malawi panopa ikusuntha Malawi iwo aja avomereze kuti sitikhala dzulo kuti Timvetse tikumpanga lero sitizampanga soma la chiwiri la pa 25 iso akati watani wapita iwo aja avomereze kuna kuti dziko likusuntha ndipo iwo mwina ine pena vanhu mazaona kuti ma statement awaja amvula nda Steve tsawadabwe akuona be kuti komanza thuwa
I think mtunda kuti usiyana okulu kwambiri zili ngatito kuti munthu ine ndikamakuthamangitsa na blessings kiki nduthamangitsa mukazangova ndamba kuti kwanani a blessings inu tamuonereni uzotiza ndarani sindikupeza zakuvuta wagonja munthu akazakhala kuthamangitsa kwambiri kuti apa kuti amba kuti kwana mbuyo mukuzera ameneyo wagwanayo sipano ine ndimana ngati kuti pena wake ma statement amene akuyankhula president athu opuma professor sodabwitsa chifukwa kumaona kuti sipano poyambirapo tizayambira pati mmene akutipulira a president achakwera pakadali pano mmene akugwirira ntchito yawo satukwana munthu palibe tsiku namva pa achakwera atuka ku state house ndayima pasanja ineyo ndikazalephera ndisapanga zakuti hayi olo kuti mwina kunyoza anthu ena hayi angoti akuluakulu inetu ndapanga izi ukumaona zomwe akufotokozazo zili ndi timati ni reference yake inetu nandikweza CDF pano ipa 200 million inetu ndimanga nyumba za polisi amenyanja nyumba zizo zomangidwa inetu ndati infrastructure ndi isintha Malawi munomo misewu ndithu isinthidwa zikuchitikadi inetu ndena kuti ana ophunzira makoleji mophunzira amene taonjezera timazota mbiri ndi osauka namba inali 11,000 koma amene akufuna thandizo limeneli ofuna khala ochuluka pano akwana about 32,000 ndipo ndalama zomwe tizika kumene kukuitsa almost 6 billion yoti tithandize ana amene ali ochepekedwa zonse zikutani kuti zichitika ndi mwina kupeja house amati akaona zimenezo amana ife ndingovomereza kuti ukhanga mtunda ulipo so what do we have to do? Let's create a very good basis ya argument yathu kuti zikazativuta pa 16 paja tizakhala kuti we have already laid a good foundation yopanga chani yotsutsa zotsatirazo so pena pakisezo manda abwitsa ifoena kuti ndikanakonda kuti professor atamalankhula amene afotokozera mvula mumalankhula modekha choyambirira mumapanganso mupapereka hope kuti in case mudati ndabweranso ku state house choyambiraso mwina ataza kupanga admit kuti kunali zolakwika zambiri ina Malawi ndikukupepesani kunkochitika zakuti ndalama zimangopeza sowa kunachitika zakuti zina sinimatani kuti sinimadziwa ndiye mwete sinimadziwa ndikhulukireni kwa mwana mandipasa mpata zimene zonse zatani kuti sizachitikaso koma izomangoti akangoti atuluka kuchokera ku page house afuna yankhule ndi anthu mayankhulidwe awo aukali tsopano kali umene ujamana fotoza Steve komanso amvula ndomwe makhanga tsopanga trickle down to the rest of the DPP chifukwa mayankhulidwe awo mankhala ukali okhaokha umati koma awawa mena fotokoza mvula kuti koma muli mtima okhululuka kapena yobe akanakhalabe 2020 pamene this is 2025 kapena mvula kundale ku sizimateka ndifakimana kuti pano mina ikwikwana ndifane kuti Malawi is on the move pano Malawi kusintha anthu ndithu one light note anthu Malawi tomatonera mpira usiku Malawi kutani kuti ikusintha ndithu manyamuka mpira kumpira 6 o'clock zikuchitika ati mboma lachakwera zimezo pano pa ku Blantyre market atizikagula zinthu usiku palibe zogona yani Malawi is on the what? Malawi is on the move awaka dakhala 2020 pamene ife 2025 Malawi kusintha zinthu mena zinali 2020 zasintha ndapeka isanzo kuti masewera mpira mwina kutapita zaka zambiri anthu tumapita kukaonera masewera mpira usiku chifukwa chani Malawi wasintha security is there amalonda ndithu sazigonaso azikhala kugulisa amalonda 24 hours Malawi is on the move pamene a professor he is still living in 2020 kapena still living in 2014 hayi achivomereze kuvomereza chilichonse kandi choyipa kandi chabwino is the best way timatha kuvomereza kuti akatetatu atisiya tidandaula kenaka anamamba tudya nsima ena amlowe kenaka banja limazavomereza awapita tipange banja let's move on so ngati mavomereza loss ya munthu moyo wa munthu what about kuvomereza loss ya pachisankho because by the end of the day iwaja sana alengedwe kuti adzakhala president wa miyaya mulungu anawapasa nthawi yawo anachitapo nthawi yakwana kuti ena achiteponso kuvomereza in such a way zimakhala bwino for by the end of the day umapezera moyo wako umakhala wabwinobwino sumavutika ndipo moyo wako umakhala wathanzi ukakhala kuti utani ukuvomereza ndinakufunsana mvula koma mina kungolichita extend for so zimamveka bwanji unali mboma nkuluza chisankho iniyo chifukwa mapangapo ndani ndino analyst mosiyana ndiyena chifukwa kuti munapangapo ndalezo munaluzapo boma kuliona kuti lapita talandidwa boma ndizovuta bwanji kuti uvomereza ndiyanka mukulira hapo yamba muna nsana yange fuso limene ndilamkule kuti a professor ndi president ekhayo mu mbiri yathu amene
samafuna kuvomereza sadavomerezepo zoti zinthu zapita. Kamuzu anakhapa usogoleri ndi MCP 31 years, meaning ana anabadwa anapita ku skulu kupita ku university ndi kugwiraso ntchito zaka zambirimbiri, meaning this was a generation. Exactly. But yataluza Kamuzu anovomereza anapepesaso Malawi ineneli sogoleri wanu period. Faina manena kuti amina Kamuzu anavomereza musavute fera nali wachikulira. Yeah, it was even more difficult. But that time, Kamuzu, many atipapanga chisango 1994, he was in charge of the army, the police, Malawi young pioneer. Inali paramilitary force, ayuthi, ampamvu osada ayuthi, but this was one of my and what is it? And I'm in charge of this country for 31 years. Kutanda zote ama kuziwa chili chose cha ziko lina economy ili yose inaimanja maji inaicho kuma navomera tu anakapa samu amruza na wina ndi 47% anapa saudindo ma anyamata awa angwazi tayo mene ena amapanga matukutuku bwana mfuata magisa chancha wako kwa mwino jele ria no it's okay mikula ndi zosira nice zosira ndi joka kunoko and Amruzo was not even in a hurry kutakarowe kusanjika kuma smooth bwino no problem aku came amaliza Amruzi noso anamaliza anampasira ndani malemu Bingu kumpasira nditu kumpasira koma amene anaonesa umuntu kwambiri because chisango cha 2004 amene anayenera kuwina muntima asi izo sindonekula zambiri ningone amene amayenera kutani wina sindipitiriza kwina bali mawo anali gwanda za kwamba ndamene mwina siku mapira ukavota siku mawerenga masango kuwerenga wake unali mwina bije ndi gwanda za kwamba mgwirizano coalition imene nandi ife tinali UDF timayinjira timaopa kuti ife basi tapita tinawina. Gwanda was very angry one day siku limodzi pakunali maliro Savania Bonje yes kuchiro uzochitika zambiri zinachitika koma it didn't take Gwanda a long time. Within a week gave up the claim bije mpinga njere within a week anadia bastedi mtandize muntu Bingu apange form government workable government antwa ngakari they had legitimate claims expectations kuti awin koma they gave in and said no it's okay this is our country msieni muntu atana apitirize then pepani Bingu anazachita bwino despite a lot of opposition because Bingu ajanasia UDF ni sponsor nkukayamba chipani chao ife anatipumisa and kuyo kwa mbili people are prepared to go in the bush kuti Amruze anakana kwa mbili I don't want sindikufuna zimene for one thing that this country must remember Mruzi for Mruzi anakana anandi anatapanga build loyal people you know exactly. In many IDF had people that were prepared to die for Mruzi and people that were saying no isi savomere mutangati pange chocho tendi pange chimeti ngapanga tipange Amruzi anakana singular person another former president said no I don't want this thing to happen musapange zinazizo ndunena izingakale mawa sikulina ndiro atulankani zafuse program amvula nena zakuza yes it is true anyamata nali nawo kudali andu mama hawks to 7 and usafuna kuvomera kugonyi moto ntame chaziko linakatoka yaka likanaka moto ina kaba ngono ko yaka moto kaba ngono yaka moto alipa anyamata ina mtown makuzo asaba ngono yaka moto because basically see another names ana sore ba maremu Bingu ana Maria Joyce Banda
anakhala president. She did very well in 2014. Anachita bwino tu sanene kuti mwina kuti sanachite bwino. Anachita bwino. We don't know what happened. Koma mwina mukazafusa yawa Joyce Banda zakuza nchimene chinachitika. Koma nawonso anavomera kuti ayizitani palibe kanthu. Peter iwo apitirize. Okay, she may not have attended the inauguration, chan. Koma anavomereza. She did not have claims. She also had a lot of people that were bitter. Exactly. Legitimate reasons kukhala bitter. Koma anavomereza. Ndi mtima wose kunena kuti msiyeni nzangayi apitirize. So iwo nthawi imene APM anakwira ndi 36% ya mavoti. Anapitiriza boma. So anakalubitsira ku court. Iye analubitsira ku court. Mwachangu kuna zinthu zimene zinanenedwa zambiri sitingazinene pano poti mpampoya pa office pa wireless ya boma sitingati kuzinena koma ndi zambiri zimene zinachitika panopo ningozisiya kai pomwe kumalero pomwe ngozeze kungozedzeka yenzekeni mene. So ndi makhala odabwa kuti iwo wapita semafuna kuvomera kuti Chakwera anawina chisankho choti iwo anatenga nawo mbali. He took part in that election. He lost kwa Chakwera. He doesn't want to accept that analusa. It means dima double kwambiri, and to me amaoneka kuti he's a different breed of a human being. I mean, are opinionated, ama very worker, he listens only to himself. He didn't listen to public opinion or the objective opinion ya anthu yahe. So that's a serious problem. So ndikupira kuti ukhala in a grieving mood kumango ukhala kuti yayi achimene anga mwalira ndizilira moyo wanga wose ndikutaya nthawi because he must let go to say kuti apa talira let's now start thinking amati kusesa masesa akuluakulu tiyeni tipange chonje chipita kusopota. So iwo sakufuna kuvomera kuti Chakwera ndi president. What is worrying? Zimene warmongering is a crime. I may not be a legal person, but warmongering is a crime. Intimidating people, telling people either zero chile, it's a crime. Zangokhala kuti mwina Chakwera angokhala kuti the president mwina munthu okhulupirira kupemphera akanakhala kuti odeka mtima safuna zanatenga adankhola pamawa anyamata awo ena guru kunyinda wina chakuti zoyipa zambirimbiri and sabotage zina zake zochitika zosakhala bwino zambiri. Akanakhala iwo anapanga zoopsa kwambiri kuwotcha magalimoto anthu kumenya anthu kupanga zinthu zoopsa kwambiri. Ine maganiza kuti mwina going forward panopa iwo a APM akanayamba zinthu zitatu. One, kuwapepesa Malawi. Munada nafe kukhosi. Mutikhululukire pa nthawi yathu zinepo zina zimene sitinachite bwino. Exactly. And taphunzirapo. Exactly. Ndale is like that. You learn from your mistakes and then you plan for the future. Mwene ukanakhala kumpingo bado mwaso pano kuti tiye mutivomere malinga ndi zimene tikuchita. Koma iwo sakufuna kuvomera, sakufuna kupepesa, sakufuna kupanga reassure Malawi kuti life will be better. Tikapanopa kupereka mantha kuti kodi iwo wawa atabwereraso kuzachitika bwanji. Then panopa anabweresa dimension acho kuchita kudana mitundu kuchita kuti you actually see that this is a former president who hates this tribe. Who hates this religion, who is whipping support ya anthu akwawo kuti mwina adane ndi anzawo. Even zimene tikulankhula pano ndife anthu oyipa because tukanga titi kuzuzula saying the truth. This is the truth anyway. I mean, we speaking truth to power. Iwo ndi mphamvu tikunena kuti zimene mukuchita zoyipa zisingakuthandizeni. So mwina palipo ndi vuto lalikulu andi kusakhululuka mtsogoleri ndi chinthu choopsa kwambiri because umapanga ma decision iweyo as an individual. One, sumathandizidwa president makes decisions pa iye ngati president samapanga
mothandizidwa ndi munthu wina other people akhoza kuwafunsa opinion akafuna kupereka opinion koma otherwise you make them madecision paiweka so mwina zimene alankhula zija uzilankhulanso mu nyumba ya chipembedzo cha chisilamu munthawi ya Ramazani mwezi wa Ramadhani kwa ine ndi ngozi yopsa kwambiri it just shows kuti kaziko ili katitenge kuti pempho langa mwina areze mtima you must go through serious anger management classes kuti aphunzire azireza mtima asamazitenge zinthu khala ngati mwina iwo ndiwoka mulungu anapasa ukali iyayi anzawonso ali ndi capacity yokhala ukali panopo ma instruments of power ali ndi anzawo achakamba kwagwiragwira azamba kudandaula hey akundigwiragwira kutipanga safuna competition iyayi inu anzanga DPP ife tikamalankhula we have nothing against DPP ife sizakhala somwena for me I will not be your fan and I'm happy to be an analyst to be a political commentator. I'm very, very happy. Yes, I've got my own choices. The Mulungu pastor freedom that's right. I think it's when IBM, you cannot sit back and say, good thing, Malayans are not really here and vote. Mu 2009, Anambweza Bingu kutabwerere second term with a landslide. Yes. He was under a lot of pressure. Exactly. A lot of pressure. Kwambiri, kuma antonana na utia kumundu wapanga delivered. I'm very sure Malawians are seeing what Chakwera has done. He may be somebody, somebody who did blow his trumpet. Kuma I think Nchito zamanja yake zipeleke umboni kupita kusogoro. Steve, moving forward kuti mwina chisankho chizakhalabe cha mtendere ukuona kuti mwina atsogoleri athu ayende bwanji chachikulu chonena kuti asenze udindo waonetsetsa kuti zimene akuluakulu onse azipani kapena akuluakulu mchipani chawocho tiyambire ndiwo amuthalika nakasipana poti tikukamba iwo lero tikujama ya muthalika mawa tidzajama ya akabambe katika jama ya ku State House koma apa panotsopano palibenso uchitira mwina tijame tikujama ya muthalika ali ndi ntchito yayikulu yofuna kuonetsetsa kuti iwo ngati mtsogoleri apereke chitsanzo chabwino kwa anyamata awo komanso kwa mtundu wa Malawi kuti amalawi akhozadi kuwakhulupirira kuti ayi zikuoneka kuti mwina zijamene ina kuti ayi mwina akula kwambiri maganizidwe zikozokhala movutirapo sono akamapereka akuwapatsa anthu uno zokamba chonena tsopano mayankhulidwe ake ngati atuluka amene wa mtundu umenewo mwina ditu menaonekera mundi mwina akulatu chifukwa nkhani ngati munthu amati akuluakulu ndi ndambo mozimira moto ndi ndambo mozimira moto muja mukamba utuluka mote mugumukira ndambo momwe kuchokera moto ndambo muchokera moto ndokazimira so as ngati atsogoleri akuyenera kuyang'anitsitsa ndi kuonetsetsa kuti ndikupereka chitsanzo chanji ndikupereka chithunzithunzi chanji kwa ondizungulira komanso kwa mtundu wa Malawi chifukwa chonena kuti mpikisano ndali zisankho ndi mpikisano mena nena muja mvula kuti makhala owina ndi oluza adayimbako mati chilanjo bandi yakwathuko akuti ayi voti tanthauzo lake nchani kuti mpikisano pamakhala opambana ndipo pamakhala kuti no amene alephera ndiye tatiyeni ngati atsogoleri ndali tikhale tikukonzekeretsa ma structures athu tikhale tikukonzekera powauza Malawi chimene tikuwakonzera tabwera ngati mene apo kuti nyengo ya Ramadani nyengo imene ndithu anthu amakhala kudzikhuthula kudzipereka kuchita zintchito zachifundo sinthawi yoti paine pachapa ndi mukabwereso ndi kuchita ngati zinyakanyaka kusokoneza kulowesa za mtundu wina ayi timaona atsogoleri naonsewa ola president Dr. Lazarus Chakwera amene nawonso amapita nkhale ku chali chomene akapemphera ayi apita akapemphera nawo akapemphera kwakuti apita umene kuja akapemphera sindayambe ndamva apo kuti atuluka mwina liwu lina lake losemphana ndi zimene zochitika umeneko ndi mtsogoleri wa dziko
akhoza atafuna kunena china chilichonse akhoza kuyankhula makuti zokhudzana ndi dziko mmene zinthu zilili kachani koma sangayankhule mayankhulire ndikukhulupirira sangayankhule zoyankhula ngati zimenezi zobweretsa ngati kuno kuchita ngati kuvundula kufuna kuti kuchita insense kwachita ralo anthu kuti tiyeni ngati kuti akuti sitinafune nkhondo nthawi imeneja koma pano sitilola sitingalole so mawu kunena kuti nkhondo likhoza makhala ngati politchula likupepuka koma ndi liwu lolemerera kwambiri andi nkhondo mukatchula za nkhondo simukamba za polisi simukamba za kayandani nkhondo amachita handle ndi asilikali chifukwa amachoda asilikali ankhondo so chonde ngati atsogoleri tatiyeni tidziona zimene tikuyankhula komanso mtsogoleri opuma ndikumasindika ndipo chifukwa eno ndithu mwina kuzokhala ine yake anayiwala kuti adakhalapo mu ofisimo mtsogoleri opuma akuyenera kuchita respect kulemekeza ofisi imene imene adalimo ija komanso ngati akufuna nakasi this is a comeback bid akufuna kuchita akufuna kuti atabwereramo ngati amalawi sitakomera kutero so ngati akufuna kuti apatsenso danga loti akabwerere ku ofisi imene kuja nanga mayankhulidwe ake amtundu umenewo anthu akhulupirira kuti akuluwa tikhoza kuwasiyira chinthuchi akhoza kuopa kuti ndikuti pakhala kuti moto tuko pa dziko pano so iyi ndithu ndi homework amuthalika ndi onse wazungulira aganizire mozama ndithu mayankhulidwe awo machitidwe awo ndipo onse amene akufuna kukayimira nawo zisankho zikubwerazi pa 16 September chonde tatiyeni tipewe kupereka kapena kufalitsa uthenga umene ungadzetse kugawikana pakati pathu sitikufuna ziwawa dziko lathu ndi limodzi la Malawi ndiyesa enanso ama CSOs nthawi ndimeneyi udindo umene mwasenza ndi waukulu afikireni akuluakulu atsogolera zipaniwo pamakhala pachimabwera mafunding osiyanasiyana kuchokera kuma agencies tiyeni tiphunzitse anthu tikufuna kuti peace kuliso masiku anaso kuli peace commission adakhazikitsa ndithu kuti kuli ndithu bungwe loona za mtendere ntchito ndi imeneyi tatiyeni tiawuzitsa anthu kuti chonde anthu 20 million tili muno Malawi sitifuna ife nkhondo ife dziko lathu lili ndi mtendere chiyambireni ndithu sitidambe taona za mtundu zimene ena akufuna kumema kuti memerazi tiyeni tipewe za mtundu umene ndilegere pompo chabwino ndithu tikuyimaliza nkhaniyi Timothy unayambapo mongodutsa unena kuti zoterezi zimakhala ndi chiopsezo ku dongosolo la meki chisankho fine athu manena kuti mesa kukamba za kuchipani kwawo kuti ini chikukhudzani ndi chani mwina amayankhulidwe oterewa ku chisankho cha pa 16 September angabweretse kusokonekera kutani inetu ndine mwachidoko kwambiri kuna kuti kusokonekerako ndiye kulipo kale wani nafotokoza pambira paja kuti choyambirira chipani cha DPP chomwe chikhudzidwe chifukwa masapota zawo amba madzida chifukwa tunso kuti DPP chakulipa anthu anzeru ali kwambiri kwa basa kuli masapota zambiri a DPP andi masapota zambiri amazifunsa mafunso kuti kuyankhula kwa adadiko akutanthawuzanje mapota adadi akayemapo atifotokozere zomwe angoyankhula mwawo kale nawo zimene zichazo ziyamba kuma chotsa chidwi masapota zawo komanso kwa ena odzitengera akhozana umakhanite moto poti adadi yankhula izi tiye nazone koma ndiona kuti yatiye nazoniyo singagwire fuwa Malawi ndanakale Malawi is on the move pano pali yese chomwe amaganiza nchona kuti boma likuti sanjira mphanje zabwino ife tikalime muti tikalime mmene momwe now ine ndikuona kuti olonkhani itayikambirana mwa mtundu wanji ndibwereza a very interesting point ena kuti zako akakuti wana iwo uli patsogolo pake udziwa kuti amene yoyo wagiva sakupeza ndiona ngati iyi tikhozera nkha mwa mtundu wanji kwalangiza adadi president opuma APM koma ndiona ngati kuti zingolowera uku kutulukira kuti chifukwa mena fotokozera mvula chiyambire mu 2020 mpaka lero osavomerezabe it means kuti munthu uyo anachivomera kale kuti ine ndinolephera so the best way to make more political relevance ndizimkamba izi kuti mwina just to get that attention ine ndikuwuzani kuti mmene mankhudwe amene amene akufotokozera mwe amaona mankhudwe awo ndiona kuti anagiva kale koma how do we still make some sense mwina to attract the attention mwina ndikankhula chonchi kuti maso ndi social media akayankhula zikhalambwe basi zikambirana chonchi that's why maybe he's getting that political relevance koma otherwise akumaona kuti amene ndifuna dziza kumani nawo pa ballot khanga kuti
game yake ndiyovuta kumaka. So mene tingapangire tenife tizingobweresa mantha, tiziyankhula mwaukali, tiziyankhula monyoza, tiziyankhula mosambwadza, tiziyankhula moti Malawi tizabweresa mkwiyo kuti kapena mwina ife tikazagoja tizati tinaziwa kuti tigonja. So ndiona ngati kuti in conclusion kuyankhula kuku is going to do a lot of damage to the DPP because Malawians are interested amadi issue-based politics. Tatuzeni ni kuti mungoti muzakonza economy, muzaikonza bwanji, muzatani kuti at least zinthu zasinde. That's what Malawians are interested in. Pano anzawo ali busy achakwera kudzera mabungo osiyana-siyana, ali busy kugawa china ngongole. By the way, ndikupatsa chisanzo china tinakagwira ntchito kwina kwakuona kuti kurumpi ndi kumzimba anthu alandira ngongole anyamata ngati inuyo ndi ineyo nkumakuzora chaka chatha nangopanga 30 million basi. The same economy mkuti economy secret wina kakuza kuti umanena kuti Malawi akusintha wina wake panopa awina wake akuna kuti ngongole ya nifi anatenga 15 million wabweza imene chayo panopa funa atenge 50 million chifukwa akagulitsa foja yekha apeza 80 million. Amene akuyankhula izizi ndo akwa gender. Wina ukampeza kurumpi kungonga kuja walima minda yake chimanga ndedza soya akuti panopa ndifuna target yanga ndipeze 70 million. Amene akuyankhula zimene zozo kumona mlimi wako modzi. Anthu ngati amene ajawo ndi mavota zisoto. Inu ndine tili kuno mangomvera atsogolera kuti kwana akulu kunyinda kaka wina kali busy akupanga ndama ngati zimene sipona na meja zomwe akupanga zija akumona zikuchitika mboma market lacha kwera. Okay malaki emweyo zikuchitika. Amene ajawo in their localities, in their villages, in their districts ali kwa Malawi ochuka. Nawo amene ajawo ndi amene azakavoteso. Ndi amene ajawo one ndi makondobweza mona kuti kumakhala the silent majority. Ndi kumazakhala the noisy minority. Minority yake zokuyankhula bwe anzawa jamaka amene ali majority amanka phe kumangoyang'ana panopa chuma kudikira okay tikagulitse foja wathu kumsika, tikagulitse foja wathu, tikagulitse chimanga chathu, tikagulitse ntedza wathu, tikagulitse soya wathu, tizimanga ndalama. Amene ajawo they are in majority. Chifukwa chani zimene zazikuwafikira anthu akumudzi amene iwo akuona kuti tinkangova kuti anthu amatoka ma millionaires ife tasanduka ma millionaires akuti tanzapo ibungwe lani ife kuti patsa ngongole kuti zimene zichitika mboma ndani boma lacha kwera chabwino tione kuti adadi akuwankisa sonkhano adadi akuti chani chisankho sinzalola kusakhala nkhondo nkhondo ife magazi athu zazona kuti ngati chaka chamawa ngati chaka chino ndipanga 80 million kuti wata zabwera mbomamo ndizapanga mamiliyoni angati ata ndiyalira mfundo zimene zoti neyo ndizapitizabe kumakhala olemera. That's what would attract the people. Koma kuima pa podium chomwe mukuyankhula mangonyoza mangotukwana even ma supporters awo DPP ambiri ambo makhumudwa kuti koma adadiwa ife timagaza kuti atuza zina zake inspiring kumangotukwana. Ndaonapo magrupu osiyana-siyana anthu amakambirana kama mini basi kuma adadi amatokota amazomatokota so adadi we don't know what is happening. All these discussions zikuchitika by the end of the day even the support base ya DPP yamba ikuchepa ifanya sakuyankhula zinthu zopanga inspire. Chabwino ndathokoza iweyo tathana nawe basi. Amvula take home message. Mwina sabeka mvula nayewaso point ina tukamba panopa nsewa chiweta namva kuti wala 5 billion ati ndalama zapangidwa kale transfer from treasury zawa kuti ku roads authority. So uyamba kutani kumangidwa. So umene ujauzidusa anthu ena uchoka Blantyre mapito katenga magali moto ku Dar es Salaam chani akuona zimene zijazo. What do you think will be going through in their mind? Ndirekese tizambira pamene kule ndoyo Mr. Mvula Malawi agwire chiti kumapeto mina ka 1 minute ineyo chimene nga pempha Malawi ndi kukonzekera chisankho cha mtendere. Tisamvere asogoleri amene amalankhula zopenga. I mean, if you want to declare war ndoti iwe simsogoleri. Chikwa chimodzi chimene iwe ungauzidwe kuti uchite pa dziko ndiyona kuti you must maintain peace. Ufuna usogoleri kuti mtendere umene takhala nawo ngati ziko tikhale nawo paka kalekale. But if you are somebody iwe upanga proclaim war ine ndikazaruza oro ine ngasazanvotera
ine chisankho ndikaruza ndikuti ine sizavomera pazakhala nkhondo pano zimene zozo ndi munthu ndikuti iwe ndiwe you are the wrong person ndiwe munthu wolakwika ufuna ntchito imene simafuna zimene iwe uli o zimene umafuna so chimene chuti anzathu ama CSOs atoyankhani please munthu wachoncho mumulankhule pomuchonga kuti zimenezo AI usamapange anzathu amayiko otithandiza madonors ma cooperating partners afikireni mwapadera anthu ngati achoncho kuti mwauze kuti democracy timapanga choncho democracy njona tizivomera kulolerana and chisankho chikadusa pantende mbana chisankho chamsogolo don't intimidate people kuti mungatsipondevotera ine ndekuti ine zambisa nkhondo because that's intimidation that's the blackmail ufuna anthu akuvotere iweyo moti iweyo uzipita ukamema vanthu kosa masiku osakwana 200 or 150 kosa masiku uthamanga kopsa mamoti upite panokulipa constituency ambiri to over 200 223 almost is it close to 223 so ngati anzako akupita pana kuthamanga kukumana nemafumu iwo angokhala ndwi ndio zambali avula chibongo chibongo kumandira chibongamo umonese mphamvu anda mafuna aone mtsogoleri chikwati mavotera mtsogoleri kuti akupanga bwanji ndiye trophy imene ndiye trophy ndiye munthu wina so za nkhondo iyayi zopanga promote tribalism iyayi tisakumbusane za mitundu tirape zimene tinachita zoyipa kale kuti anthu ativomereze popita mchisankho china so ine mwina ndingangowapempha mtalika kuti please dekane pa mtima pansi ali ndi abale awo ali ndi akazi awo ali ndi anthu ochipani kwawo agwireni pa mtima abambo awo akufuna kutondozedwa ndathokoza kwambiri kuti munabwera mpulogalamu ine ya Timvetse ndithokozenso Timothy Kateta munabwera unasowa kwa kanthawi yatiripo landira omanso Steve Dakalira zikomo kwambiri fa chandayo Ndathokoza blessings kumapeto kwenikweni ndikuthokozeni inu amene mumaonera program ineyi pa MBC television komanso mumatitsatira pa MBC radio 1 osayiwala masamba mchezo Facebook ndi mwina muteromo blessings chereuka dzina langa mwakoma nonse. FM kujamane yaiponyera kwaku ya topano alama zokwana 500,000 kwacha zikudyedwa tsiku lililonse kudzera